Тахана санна долчу дийнахь, في أول شهر ربيع الأول, тахана санна, РабиӀул-Аввал хьалхара денош ду хӀорш. ХӀокху деношкахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара цунна лазарш дӀабуьйладелира коьртехь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа лазарш коьртехь дӀабуьйладелира. Дуьххьара лазарш дӀадоладеллачу хенахь, цо элира, ша гӀур ма вара оцу БакъиӀ кешнашка аьлла, БакъиӀул-ГӀаркъад. Цига вахара хьадисехь Ахьмада ма-дийццара, Абу Мувайхибас боху, Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана буьйсанна ваханера ша, я Аба Мувайхиба, АллахӀ Дала омра дина шена, оцу ахӀлул-БакъиӀ царна доӀа дар аьлла, шаьш шиъ цхьаьна вахара цига. ДӀа а хӀоьттина цигахь кешнашкахь, Элчано салам делира цаьрга: «Ассаламу Ӏалайкум, я ахӀлал-БакъиӀ». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга салам делира, иза юхавирзира цигара. Цигара кешнашкара юхавирзинчу хенахь, Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан хӀусаме веара иза. وبدأت تقول: وا رأساه. Эццахь и дӀаволавелира шен корта хьалаьцна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва раъсах, сан корта! Ва раъсах, сан корта!» Я РасулаллахӀ! فأمسك النبي صلى الله عليه وسلم رأسه الشريف. Шен лераме болу корта хьалаьцнера Элчано. Цо элира: «Ва раъсах, ма чӀогӀа лаза шен корта». فاشتد الألم في بيت ميمونة. Цуьнан хӀусамнана Маймунат йолччохь цуьнан лазар чӀагӀделира, цо элира, хьакхайкхира цо берриг зударий, цо элира: «Ва раъсах, ма чӀогӀа корта лаза шен, ша висийша Ӏайшат йолччохь пурба лахьара». Цара пурба делира, Ӏайшат йолчу вахара. Ӏаббас кӀантаний, Ӏелиний тӀе а тевжина. ففزع الأصحاب, асхьабаш кхерабеллера. Цо элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хи доссийша шен коьрта тӀе, ма чӀогӀа лаза шен корта. Хи доссийша шен коьрта тӀе, ма чӀогӀа лаза шен корта». Цара хи доьссира Элчан коьрта тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара хи доьссира, юха хьала а гӀаьттина, Элча, Ӏалайхиссалам, маьждиг чу ваха вуьйлура. Кхетам чуьра валара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лазар чӀагӀалле. Хьала а гӀаьттина Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха ша метта вогӀуш, ша дӀаволавелла маьждиг чу вахара иза. И тӀетевжина вара Ӏаббас кӀантаний, Ӏелиний. И шиъ цӀа волу пхьарс баьккхина маьждиг чу вахара иза. Цу чохь цо Ухьудехь байина болуш болу гӀазотехь дӀакхелхинчарна доӀа дира. ТӀаккха хутӀба дийшира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أيها الناس, хӀай нах, إن موعدكم الحوض». Шуна далийна чӀагӀо ялсамани ю шуна, ялсамани чуьра хи ду шуна. Хьай лераме бусулба нах, хьай лераме бусулба нах, бохуш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хутӀба деш дӀаволавелира. Цо хаам бора, цуьнан лазаро хаам бора, Элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхалха герга хилла. Абу Бакр بكى, Абу Бакр воьлхуш вара, Элчан коч хьалаьцна мохь хьоькхуш вара: «فداك أبي وأمي يا رسول الله». Шен да-нана хьуна ма хиндара ша, шен доьзалш, шайн догӀмаш, синош ма хиндала ша, я РасулаллахӀ, бохуш воьлхуш Абу Бакр вара. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان يأخذ خليلا», мила велахь шен доттагӀа лаца гӀерташ верг, Абу Бакр доттагӀа лацийла цо. ХӀара вара шен дика доттагӀа, хӀара вара шен дика накъост. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьехам беш волуш, охьатаьӀначуьра хьала а таьӀна, асхьабашка дӀахьаьжира, نظر إليهم فبكى, цаьрга дӀахьаьжча, чӀогӀа вилхира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. فبكى الصحابة، حياكم الله. Асхьабаш билхира, цо элира: «حياكم الله، نصركم الله». Дала гӀо дойла шу, Дала гӀо дойла шу, бохуш, асхьабаш доӀа деш вара иза. أقرئوا مني السلام. أقرئوا مني السلام. Шегара салам лолаш, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, على من تبعني إلى ديني من يومي هذا إلى يوم الدين. Таханлера хӀокху дийнахь дуьйна къематде даллалц ла илаха иллаллахӀ мел олучунна шегара салам лолаш. وعليكم السلام يا رسول الله. وعليكم السلام يا رسول الله. وعليكم السلام يا رسول الله. Салам-маршалла ду хьоьга, я РасулаллахӀ. Къематде даллалц вайга салам-маршалла даийтина шуьца дийдалчу Элчано. Ла илаха иллаллахӀ мел олучунна салам даийтира цо. وعليكم السلام يا رسول الله. Элчан асхьабаш боьлхуш бара. Цо царна доӀа дира, цо элира: «Шен хила мега шуна хьехам тӀаьххьара». И тӀетевжира цара Ӏелин. Ӏаббас кӀантана цаьршинна цӀа волу пхьарс даьлла, чу вигира ша аьлла, чу вигира иза. Цу вигинчу хенахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха ши корта хьаваьлла: «Ва раъсаху, ва са корта», – бохуш, схьаволавелира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ФатӀимат чу еара. Цо элира: «Ва карба абата! Ва карба абата! Ма йоккха, ма йоккха хало ю-кх сан дегахь», – бохуш, йоьлхуш ФатӀимат чу еара. «Ла карба Ӏала абики баъдал йовм. Я ФатӀима, ай шен йоӀ ФатӀима, тахана дуьйна хало хир яц хьуна хьан дена». ДӀакхалха герга дара. Ӏалайхиссалату вассалам, элчано леррина цхьаьна ФатӀимате цхьа дош элира, йоьлуш чуьра араелира ФатӀима, йоьлхуш яра, йоьлуш яра иза, мохь хьоькхуш йоьлхуш яра, йоьлуш яра иза. Эццахь наха цуьнга хаьттира: «Я ФатӀима, хӀун ду хьоьга кхаьчнарг?» Цо элира шега. Ӏайшата элира тӀаккха, элчано, Ӏалайхиссалам, ша дӀакхалхар герга ду. Ша дӀакхалха герга ду аьлла хаийта шена, шен ларъе тӀехь шега элира цо, шен охӀланехь дуьххьара шех хьакхетарг хьо ю хьуна. Я ФатӀима, дуьххьара, Ӏалайхиссалату вассалам, элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цуьнан охӀланах дуьххьара дӀакхелхинарг ФатӀимат ю, элча дӀакхелхина ялх бутт кхочуш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цамгаро юха дӀалецира. Цамгар цуьнгахь чӀагӀъеллера. Шен цамгар чӀагӀъеллачу хенахь, юха а вара иза нах чу кхуьйсуш, цаьрга весеташ дора цо: «Иттакъуллахь, хӀай нах, Делах кхералаш! Ӏалайкумуссалат, шуна тӀехь ламаз ду шуна, шайн ламаз ларделаш!» Шайн ламаз ларделаш бохуш, элча кхойкхуш вара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъана пурба деллера ша цомгуш волчу хенахь бусалбачу нахана ламаз деш хьалхавала. Абу Бакр хьалхаваьлла ламазаш дойтуш вара цаьрга. Цхьана дийнахь, элча дӀакхалхале хьалхара сахьташ хьалха, Ӏуьйра ламаз деш лаьтташ Абу Бакр Сиддикъ волуш, асхьабаш болуш, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чоьчуьра ара а ваьлла, дӀахӀоьттира маьждиг хьалха. Эцу ламаз деш лаьтташ вара Абу Бакр, агӀонна тӀехь элча гича, элча тоавелла хьавеана моьттуш, юхавала гӀоьртира, элчано ишар йира цуьнан: «Хьан меттахь хьа цӀа, Абу Бакр». Цара и ламаз чекхдаккха долийра, адамашна юкъахь гӀовгӀа яьлла, элчане хьахьоьжуш бара, элчан бӀаьрган вахьа йолуш хиш дара. Иза дара тӀаьххьара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка хьожар. ТӀаьххьара. Назратул вадаӀ, Ӏодика еш хьоьжуш вара цаьрга элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бӀаьргах вахьа йолуш можтӀагӀа хиш дара. Элча юханехьа чу вахара, бусалба нах дӀасабахара элча тавелла моьттуш. Эцу меттахь элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, валар кхечира. Эцу меттахь элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусаме деанера малакул мавт. Эцу меттахь деанера малакул мавт. Оцу малико цуьнан са хьаэцира. Цуьнан са хьаэцира. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхира. Цуьнан са хьаэца деана долу малик чухула хьаьвзира цуьнан: «Интахал ажалу, я Расулаллах! Хан чекхъяьлла хьуна, я Расулаллах!» Маликул мавт доладелира элчан хӀусамехь, элчан са эца: «Я айятухан нафсул мутмаинна, иржиӀи ила раббики радиятан мардийя, фадхули фи Ӏибади вадхули джаннати». Я айятухан нафсул мутмаинна, ай синтеме хир долу дегӀ, ай синтеме хир долу са, дерза хьайн Деле, аьлла, кӀеда-мерза элчан са хьаэца долийра. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва инна лил мавти ла сакарат». Хи хьоькхуш вара шен юьхь тӀе сиха бина. «Валлахи, – аьлла, элчано элира, – ма хала ду хӀара валар. Я Рабби, шен умматана дела хӀара валар». Мата имамул анбия, бакъонан имам дӀакхелхира, Ӏалайхиссалату вассалам. Харажат Ӏаишату табки, Ӏаишат араелира мохь хьоькхуш, йоьлхуш. Эцу меттехь Ӏумарна хезира элча велла аьлла кхайкхар, элча велла аьлла шен кхайкхина хезчахь, ла ясбутул Ӏакъл, хьекъало тӀе ца эцара Ӏумарна. Ӏумар шен баттара тур баьккхина маьждиг хьалха дӀахӀоьттира мохь хьоькхуш. Валлахил Ӏазим, ша Делах дуй ма бу, Мухьаммад велла аьллачун корта дӀакъастор бу ша шен туьрца. Велла вац Мухьаммад, вийр вац и боху, йоьлхуш Ӏумар вара мохь хьоькхуш. Ӏелин мохь дӀакхечира, Ӏела ша волчул тӀе хьал ца гӀатталуш, когаш тесира Ӏелин. Ӏусман вист хуьлуш воцу ӀиндагӀ санна лаьтташ вара. Айядаллахул мансур Аба Бакр. АллахӀ Дала чӀагӀвина Абу Бакр. Абу Бакр шена и хезча хьаьдда вахара элча волчу, Ӏалайхиссалам. Чу ихкира элча, карийра цунна, Ӏалайхиссалам, декъала хилча. Эцу меттехь элчан тӀе а вахана, хьаьжкӀе барт баьккхира цо. Иштта хьаера ва ма еза. صرت حيا وميتا، صرت حيا وميتا يا رسول الله. Дийна волуш, кхелхина волуш ма хаза ву хьо цӀена, я РасулаллахӀ. أن الموت قد كتبه الله قد ذقته. Я Мухьаммад, Дала хьайна яздина долу валар кхечи а кхоьру. لا ألم بعده. Я РасулаллахӀ, хӀокхул тӀаьхьа кхин лазор вац хьуна, я РасулаллахӀ. Ва халила, ва сан доттагӀа, боху, йоьлхуш арайийцира Абу-Бакар. Маьждиг чу иккхина Абу-Бакар элира: أنفض يا عمر, дӀасаца, Ӏумар. Ӏумар саца ца лаьара, цо элира: ша муха саца, я Аба Бакар, элча кхелхина боху ша. Абу-Бакар Сиддикъ дӀахӀоьттира, цо мохь туьйхира: أيها الناس, ай нах! من كان يعبد محمدا فمحمد قد مات. Элчан Мухьаммадан Ӏибадат деш хилчарна хаийла, Мухьаммад дӀакхелхина шуна. من كان يعبد الله إنه حي لا يموت. АллахӀан Ӏибадат дечарна дӀахаийла, АллахӀ дийна ву шуна, лийр волуш вац шуна. Цо царна аят дийшира тӀаккха: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. АллахӀ Дала ца боху, хьалха дӀабахана элчанчий санна элча ву боху Дала Мухьаммад. Хьалха дӀабахана элчанчий белла, Мухьаммад велла шуна аьлла. Оцу меттехь Ӏумар шен юьхь тӀе охьавуьйжира. Ва хьабиба, ва шен дукха веза Мухьаммад аьлла, шен юьхь тӀе охьавуьйжира Ӏумар кхетам чуьра ваьлла.